Daihuri LAMPS along sang alam keklang. Hadak arat atum kelong nangji aron ateng pen longle. Machong wali bang phli ta banghini rete isolo. Kopi apotlo ante lake banghini aphan thanpet ke? Chinine dalo neli ke. Sang keron along angho pen kepang-om toi. Pachong-om ponchom mo ta chineng ta nangketanglo. Pachong-om ponchom mo pulo. Oh, kopi pelo ante? Kopi pelo kakang-om ponji ke? Kang-om pute lake ingho pen lo. Bangso alam ketoi Daihuri LAMPS Secretary mate chunbang Jiten Teron. Keduk kelak arat aphan kepanong pisi LAMPS asang mate card holder atum aphan sang ron ponbom ahut Daihuri LAMPS along sang kepador thekthe ajok hur chodunlo. Lapen rat atum kejong pon ke asang kejor chonghu lapsi kelong nangji aron ateng pen longledetlo. Keduk kelak arat aphan mate keduk kelak asang alongsi kachongthandun pusi rat atum akoipi. Lason thakthaksi dolang. Lasi bangso alam aputhak rat kopilo kangsaiji. Chunbang akhai nangli rat aphan lamklar chipi haiji ma? Konat aron pensi keduk kelak arat asang kangthandun longlo? Bangso alam aputhak hur chodun aphi sitame nanglitum choklem haiji lang ma? Mo aporsi theklongpo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.